kopela mara swikuti. Maxaka ni vanghana va rhambiwile kusuka ekule ni le kusuhi. Vafundhisi va tshike no ya chumayela emikosini hi ku lava ku catisa n'wina. Swifuwo swi vutleriwa vutomi swi dlawela marhobyati ya n'wina laha ku nga na xangati. Nkhuvo wa kona wa pfumba va hleketa murhu. Van'wani va ta va longe na mabiriviri na tiino ku susumetaniwa ku weriwa ni le mapotweni. Swivulavuri swi longoloka hi ku siyerisana, swin'wani swi ri karhi swi jamuka, swin'wani swi ri karhi swi lehisa lero vanhu va ko va gungula va ehlekete ku dya. Van'wani va tele ku mi seketela kasi van'wani va tele ku ta vona hi swona na ku hlevelela va nga tshama ekusuhi na vona leswaku hayi mani leyi i mismatch. Swikuti inzilo wa mabe kotona pfula swimekini. Ku va vutalitali ku nyanyukeriwa ku mbarisana xingwavila xa xikweleti loko va ku kiss the bride. Ku tsotswaniwa lero na tihuku ti koti ti khoma milomu ti hlamala switshembiso leswi a swi nga bya mpfula ya ximbembe. Wo twa ku kiss ya wena yi tsokombela ku tlula na chukele nkata mina. U nyanganyela ririmi ra mina bya lekerera yo geta. Tintiho ta wena mama ta ndzi dikita ti ndzi dlayisa fenya mama. Ximayili xa wena xi ndzi horisa mbilu ku ncununu. Mina na wena hi ta hambanyisa hi rifu hani banci. Rirhandzu ra mina eka wena ri nga tima na dyambu sweetie. Ndi vula hambi ku ri mpfula yi nga ri yimisa nkwe. Ndzi ri vurhongo a byi phayi loko ndzi ku hleketa mama. Va vurisile vaVenda loko va ku swinaka swi chitoma panda swi yavi. Inzilo wa mabe kopela mara swikuti inzilo wa mabe kotona pfula swimekini. A ri zangi hi ku tlhava kambirhi tolo kunene ndzilo lowu a wu vumela ku tlula wa le ngomeni. Ku hungeriwa hi rimoyani ro ka ri nga ninginisi na ribyanyi. Ku tshoneriwa nyana hi mihloti ya mhangele swo nthinyi swi timekile. Ku hava na xikalani xa mhamba wo vona hi nkuma leswaku ku ze ku nga va na ndzilo. Ku nga tivi mbuya va tshiverile ndzilo hi rihunyi ra nkanyi. Hi leswi namuntlha swi timekile na mbita yi nga si kaluma. Dalilo wa tolo namuntlha u hundzukile ndzwalo u tikela makatla. Khisi a ya ha tsokombeli bya chukele yi hundzukile nkaka yi bhavela nomo. Yogeta liya yo nyanganya yi hundzukile viriviri yi chachamerisa ririmi. Tintiho a ta ha va dikiti tali ti va hlohlona bya riyata. Ximayili lexiya xa ku wisisa mbilu namuntlha xi xekelela bya xisingwani. A na vhele a mi vurile mi ku mi ta hambanyisiwa hi rifu. Ri mi hambanyisile rifu ra ti-feelings ta n'wina ta fake. Himpela rirhandzu ri ri yimisile dyambu ku halaka ya ximbembe hi matihlu. A ka ha hlamulaniwi ku gudlaniwa hi makatla lomu tiphasejini. A ka ha kokelaniwi na nkumba ku tleriwa hi switofi na tixoti. Va hlangana egedeni hi matakuxa le handle nsati u huku yo khomela mayeni na tibentene. Nuna u hundzuke n'hwembe u lo navanava ehenhla ka mayelo boni. Inzilo wa mabe kopela mara swikuti inzilo wa mabe kotona pfula swimekini. Inzilo wa mabe kopela mara swikuti inzilo wa mabe kotona pfula swimekini.